Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, kata pengalo-ngalo ras momo, turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gereja runggun GBKP Samarinda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas sebena kebaktinta, banci si macam momonta i bas bagi si enggo sibagiken momo enda kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanenta bas wari-wari si reh enda. Minggu enda igelari Minggu Jubilate, e me minggu si mabai kita ersurak erkiteken kemenangen si enggo isehken Tuhan Jesus Kristus man banta arah kekekenNa. Minggu si mabai kita guna ermeriah ukur erkiteken Ia si enggo mulahi kita i bas erbage-bage kesusahen si enggo sibentasi kita. Pembebasen si nilakokenNa labo erkiteken kiniulinta, tapi erkiteken keleng ateNa man banta. Si pesikap dage ukurta, radu kita ersembah ras ngataken bujur man baNa si enggo mbebasken kita. Ersurak rah, Haleluya! Man banta perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 368, ayat 1 ras 2. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan ku bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenNdu. Sabap kalak si nembah baNdu, datken pasu-pasuNdu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan ku bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa doni enda ras kerina isina, i bas gelar Jesus Kristus si enggo mulahi kita, i bas kuasa dosa ras perbeben nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati ras ngapuli manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen sura-sura Dibata atau invokasio. Si nibuat i bas Masmur 98 ayat 4. Kubacaken. Ersuraklah man Tuhan, o doni kerina. Ersuraklah dingen rendelah perban riahna. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 218 ayat 1 ras 6. Kenca seh i bas paksana, radu ras me kita rende kerina, sipuji gelar ni Dibata, meriah kawin dage ban soranta. I bas Berita Si Meriah, perukuren tetap min ergia. Bas si la tengka min ternila, tuk si mbarulah madin petura. Kenca seh i bas paksana, situriken kerna keji Dibata, senang ntah susah ia, maka Ia si ngelayasisa. I bas Berita Si Meriah, perukuren tetap min ergia. Bas si la tengka min ternila, tuk si mbarulah madin petura. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Kinata kegeluhen manusia. Turang ras senina, bagi Tuhan enggo mulahi bangsa Israel i Mesir nari, jenari itegu-teguna seh ku Jerusalem. Labo itimai Dibata manusia ngasup mulahi baNa i bas iketen kesusahen nari, tapi leben Ia nampati ope denga manusia beluh nampati baNa. Tuhu mehuli kal Kam, o Tuhan, igejapken kami penampatNdu i bas kekoten kami. Adi itatap Dibata kempak kegeluhen manusia si enggo ikelengiNa, kegeluhen si kuga nge gundari idapeti Dibata i bas dirinta? Masuk kita ku paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. Marilah siakuken salah dosanta i adepen-adepen Dibata. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal mberat akap kami ngalaken perbeben. Erkiteken lupa kami nandangi janji ras kekelengen ate, ras keleng ateNdu. Megati pe ernalem kami man gegeh ras pemeteh kami. O Tuhan, alemi kal kami. Mari dage sipindo perkuah ate Dibata arah ende-endenta nomor 233, siendeken kari ayat 1 ras ayat 5. Bas dosa kin erjebak, olanai min dage pedekah-dekah. Tuhan Yesus enggo ertenah, itimaina me kam wari si sendah. Minter dahi Tuhan Yesus si melias, ituriken kerina dosa alu terkas. La darehna bersihkenca seh melikas, maka banna enggo kelas. Bas Tuhan ukur mintar, Perpulungen, undang kami kam tedis kerina. Padan Dibata guna petetap ukur i bas perbeben. Ketuahen kalak si erceda ate erkiteken dosa, sebab Dibata me ngapuli ia. Ketuahen kalak si meteruk ukurna, sabap isehken Dibata me padanNa man bana. Matius 5 ayat 4 seh 5. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa, si mbebasken kita, arah ende-endenta nomor 96, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Gundari mari kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Epesus 5 ayat 15 seh 21. Epesus 5 ayat 15 seh 21 kubacaken. E maka perdiatekenlah lagu langkahndu, ola kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sebab wari-wari enda la kap mehuli. Dage, ola bodoh, tapi pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Ola kam mabuk ibahan anggur, sebab si e ncedaken man bandu, tapi idemi Kesah Dibata min kam. Ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin dingen ende-enden pertendin, endekenlah ende-enden ras masmur man Tuhan alu ukur dem ngataken bujur. Katawari pe katakenlah bujur man Dibata, Bapa subuk kerna kai pe, i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Patuhlah sekalak nandangi si deban, erkiteken kam mehamat man Kristus. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Guna ngaloken Kata Dibata, mari kita ras ertoto, toto kita. Bapa si ni Surga, i bas erbage-bage dampar kegeluhen kami, Bapa, tetap kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu. Sebab kami lit i bas keadaan nggeluh ras erkesah pe erkiteken lias ate Tuhan. Banci kami pulung ras keluarga kami pe, enda kerina erkiteken pasu-pasu Tuhan. E maka Tuhan, i bas Minggu Jubilate enda pe, tetap kami alu setia ngikuti kebaktin, janah seh me paksana kami ngoge kataNdu. Tuhan, ajarindu kami gelah la terjeng kami ngoge ras megiken, tapi kami tuhu-tuhu rindu megiken Tuhan ngerana. Gelah Tuhan, arah kai si ibegiken kami, kami banci iubahken menjadi pribadi-pribadi si lebih baik i lebe-lebe Tuhan. Kesah Si Badialah min si ngajari kami. I bas Yesus Kristus reh kami ngadap man bandu. Amin. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, i bas 1 Kronika 16 ayat 31 seh 36. 1 Kronika bindu 16 ayat 31 seh 36, enda iogeken kita alu responsoria, kari kami ngogekenca ayat 31, kam kerina perpulungen 32, bage seterusna seh ayat 36. Mari sibenaken. Meriahlah, o doni ras langit. Turiken man bangsa-bangsa maka Tuhan nge Raja. Ergeruhkuhlah, o lawit, ras kerina mahluk si lit i bas. Meriahlah, o mbalmbal, ras kerina si lit i je. Batang-batang kayu i kerangen, ersurak meriahlah i adep-adepen Tuhan, sanga Tuhan reh merentah doni enda. Kataken bujur man Tuhan erkiteken kiniulinNa. Keleng ateNa tetap rasa lalap. Kataken man baNa, "Selamatken kami, o Dibata si engkelini kami. Pepulung kami kerina. Pulahi kami i bas bangsa-bangsa nari, gelah banci kami ngataken bujur, jenari muji gelarNdu si badia." Pujilah Tuhan, Dibata Israel. Pujilah Ia genduari ras asa lalap. Kenca bage kerina perpulungen ngatakenca, "Amin," jenari ipujina Tuhan. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata, mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah kam kerina perpulungen GBKP Samarinda, i ja pe kam ringan, baik kam pe si tading i Samarinda, i sanga-sanga, bage pe kam perpulungen kami si i Sangatta nari, adi ikut kam kebaktin enda, isehken kami mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, seh me kita i bas Minggu Paskah si peempatken, si igelari Minggu Jubilate. Jubilate enda bahasa Latin si ertina ersurak, bersorak-sorai. Tetap kita merayaken Paskah, kekeken Tuhan Yesus sebagai kemenangen man banta. Adi ikataken ersurak, e pasti ekspresi tanda gembira, tanda sukacita. Ersurak-surak enda erbahan suasana menjadi meriah, menjadi ramai, ras erbanca semangat. E maka i bas pertandingan-pertandingan, rusur idah kita lit je pemandu sorak ntah pe cheerleader yang bersorak-sorak ia guna mereken semangat positif. Jadi amin gia si bersorak-sorai enda mereken semangat dari pinggir lapangan, tapi sorak-soraina e mentransfer semangat itu sampai ke tengah lapangan, sehingga menjadi satu semangat yang luar biasa. E maka kita pe adi siidah kalak ersurak alu sukacita, pasti la lit ayona berjut. Pasti ayona e cirem. Ya. Jadi adi kita ersurak, cirem ayota, siang ayonta, si ngidahsa e pe, si natap-natap e pe ikut ia ermeriah ukur. Bage adi kita mau mentransfer sukacita, janah kuakap i bas masa-masa si bagenda rupa, saling mentransfer sukacitalah min kita kerina. Saling berbagi rasa syukur, saling berbagi berita-berita baik kita. Tema minggu enda, ersurak meriahlah i adepen Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, adi sanga meriah ukur, ise pe nggit nge isuruh ersurak-surak. Bagi konteks khotbahta enda, engkai maka kalak Israel ras Raja Daud ersurak-surak meriah ia? Sebab peti perpadanen E peti yang sangat sakral bagi orang Israel, sebab i bas je lit dua loh batu si ibereken Tuhan man Musa, 10 perentah Tuhan. I bas peti perpadanen e dua loh batu yang bersejarah itu. Peti e iulihken ku Jerusalem. Kenca enggo 20 tahun dekahna peti e la i Jerusalem, tapi itempatken tabut perjanjian enda i Kiryat Yearim, e gelar tempatna. E maka 3 bulan terakhir i rumah sekalak si gelarna Obed Edom. E makana ipindahken ku Jerusalem alu arak-araken si luar biasa. Enda sukacita yang sangat besar. Kerina bangsa Israel ngarakken peti perpadanen e alu sorak-sorak si meriah. Sampe-sampe Raja Daud, Raja Daud enda guna mengekspresiken riah ukurna, ia la hanya ersorak, tapi ia landek-landek, ia lompat-lompat. Khotbahta i bas ayat 31 seh 36 enda, e me puji-pujin si iendeken i bas momen e. Momen si sangat meriah. E maka la cukup hanya bangsa Israel, la cukup hanya kalak enda saja si ermeriah ukur, tapi ikut min kerina bangsa-bangsa. La cukup hanya kerina bangsa-bangsa, kerina semesta, doni enda pe ikut. Meriahlah o doni ras langit, meriahlah lawit ras kerina makhluk i bas, mbalbal, batang kayu i kerangen pe ikut kerina ersorak meriah i adep-adepen Tuhan. Sebab Tuhan merentah doni enda. Banci sibayangken pada masa e uga gegap gempita, uga riahna situasi paksa si e. Mungkin suasana kerja tahun i Jambur pe kalah. Kalah meriah. Jadi, i bas si e, kerina si hadir i je iajuk ngataken bujur man Dibata, erkiteken kinulinna, erkiteken keleng atena si tetap rasa lalap. Bage pe kita, bas minggu enda kita pe iajuk gelah muji Tuhan alu tutus, gelah kita pe ikut memuliakan Tuhan dengan bersorak-sorai. Lalu pertanyaannya, i ja kin, i bas GBKP ja kin banci ersorak-sorak i bas kebaktin pandita? Enggo lit pe kor, vokal grup, persembahan pujin, e pe la banci ertepuk. Okelah adi si e. Sebab nina, adi kita persembahan pujin, itu persembahan pujian untuk Tuhan. Jadi la perlu aplaus dari manusia, sebab e labo perlombaan. Ninta rusur, maka la banci siban ertepuk i bas kebaktin. Tetapi, mon-mon kita sanga rende i bas kebaktin, e pe labo kita tutus rende, perpulungen si nikelengi Tuhan. Lit deba rende ia tapi la bukana babahna. Lit deba pura-pura ersora tapi padahal ia lip sync. E maka adi isuruh kita bagi Raja Daud memuji Tuhan dengan berekspresi, ndauh denga. Mon-mon kita ngoge responsoria, judul responsoriana puji-pujin man Tuhan, tapi kita ngogesa setengah sora. La kin bage kita sedekah enda, adi pulung i bas gerejanta? Jadi i bas Minggu Jubilate enda, kita iajuk gelah sipekena caranta muji Tuhan. Gelah banci kita memuji Tuhan dengan segenap hati. Gelah banci kita memuji Tuhan dengan berekspresi. Adi rende kin, sungguh-sungguh bernyanyi. Adi ertoto kin, sungguh-sungguh ka kita ertoto. Sukacita penuh, la kita setengah-setengah. Bage maksud ras tujun i bas minggu enda. Tapi, uga kin nikataken kita banci ersorak meriah? Adi pusuhta pe sangana gulut, adi ukurta pe la erlayas kal sangana. Bagi si hadapi kita gundari. Ntah lit kam, ntah lit kam ya, si mungkin gundari enggo mulai menurun semangatndu muji Tuhan. Kirimken lalap tata ibadah gelah banci beribadah i rumah, tah PJJ misalna. E pe la ilakokenndu ibadah i rumah. Ban video gelah banci kita ngikuti ibadah Minggu, e pe labo tutus ate ngikuti ibadah. Ndedah saja bagi nonton film ras video bas YouTube si debanna. Piahna sungkun serayan pe lanai tehndu njawabsa. Piga kalak kam pulung, la tehndu jawabsa. Situasi pe sangana bage, aku pe la mood guna ibadah, nindu ka bas ukurndu perpulungen. Jadi mungkin banci kita berkaca, Lit piga-piga tokoh Alkitab si jadi perbandingenta. Si pertama, mari kita melihat uga kegeluhen si Ayub. Me sieteh Ayub, situasina paksa e, erta keri, anak-anak mate, ia pe pinakiten, sakit e mekelek. Tapi i bas situasi si bage kai nina, Tuhan yang memberi, Tuhan yang mengambil, terpuji nama Tuhan. Bas situasi si seh kel serana, ngasup denga ndarat bas biber Ayub, puji Tuhan, terpuji Tuhan. Gundari perenungen man banta, enggo kin keadaan geluhta gundari enda mberat bagi Ayub enda? Contoh si peduaken, Yunus. Kai nina Yunus i bas perut ikan, dari dalam perut ikan? "Tapi aku, kuendeken kap puji-pujinku man bandu, kubaba persembahenku man bandu, janah kusehken ateku kai si enggo ipadanken." I bas Juna 2 ayat 9 kari banci iogendu. Dari mana Yunus memuji Tuhan? Dari dalam perut ikan besar. La lit sitik pe nyamanna i bas beltek nurung. Ndauh nge lebih nyaman rumahndu asangken beltek nurung, perpulungen si nikelengi Tuhan. Jadi la lit alasenta, la kap meriah adi ibadah i rumah. Pulung min kita maka meriah, lang. La kap meriah adi kami ngenca bas rumah dua telu kalak, la meriah bagi gereja. Memang. Tapi, adi memang tuhu-tuhu bas ukurta nari kin ngataken bujur man Dibata, sekalak pe, la pedah dua telu kalak, sekalak pe tetap nge kita ngelakoken puji-pujin man Tuhan si reh i bas pusuh nari. Si peteluken Daud. I bas dalam sebuah gua sanga ia cebuni sebab Saul ersura-sura munuh si Daud. I bas gua nari pe pujina denga Dibata, ngataken bujur ia man Tuhan Dibata. Nyawana terancam, tapi mabai Daud justru semakin dekat, erpengendes tuhu-tuhu man Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Arah contoh-contoh enda teridah maka i bas kepiceten justru tatapna ku Dibata. I bas kepiceten ersurak muji Tuhan. Cara berpikir si bagendalah si man usihen kita. Apa yang ketiga tokoh ini punya kesamaan, e mekap pengarapen. Lit denga pengarapen i bas ia. Adi lit denga pengarapen, lit denga dalanta muji Tuhan, ersurak man Tuhan. Semakin sulit keadaan, semakin perlu kita Tuhan. Kecuali enggo bene pengarapenta, e maka enggo mberat. Adi lanai kita mengimani Tuhan Yesus sanggup ndungi perbeben geluhta, termasuk meneken virus corona enda, adi enggo lanai siimani, maka enggo mberat ndalani geluh enda. Enggo kari kam sitik-sitik enggo berkeluh kesah. Nggak ada angin, nggak ada hujan, sitik-sitik. Kena kai kam e, Mak? Labo kai peh. Egi, tapi bage lalap adi isungkuni. Jangan sampai hilang pengharapan. Semesta, kerina doni enda ras isina Tuhan si merentahsa. E maka tetap kita erpengarapen, tetap kita beriman Tuhan ngasup ndungi pandemi COVID enda. I bas ayat 35, banci ndai sioge kita, lit pertoton. Selamatken kami, pepulung kami kerina, pulahi kami i bas bangsa-bangsa nari. Enda pemindon, enda pertoton, pepulung kami, pepulunglah kami kerina nina i bas pertotonna enda. Jadi ada kerinduan yang mendalam untuk berkumpul. Bage adi anak-anak Dibata, adi isuruh ia sekalak-sekalak memang, adi ikungkung i bas rumah, ia lalap nge tedeh atena perpulungen e. Walau pe mungkin kita berbeda konteks, ya. Kalak Israel imbangna e mekap bangsa si deban, si la nandai Dibata, adi kita pinakit si gundari menjadi pandemi enda. Tapi inti pemindonna e seri. Ya, kita ingin bertemu, kita ingin kembali berkumpul bersama dengan saudara seiman. Tedeh kin ateta? Memang, ya, pasti rindu, ya. Kita makhluk sosial, sangat-sangat wajar kalau kita rindu untuk berjumpa kembali. La kita banci pulung bas PJJ, tedeh kal ateta. Tapi adi gundari ntah enggo lit kam mulai si saling mengunjungi, ya, ku rumah-rumah, adi nterem sa me labo dalih. nindu ka bas ukurndu, situhuna e pe la banci perpulungen si nikelengi Tuhan, sebabna kita la teh kai si ibaba. Adi aku, contohna, perban piga-piga wari si lewat, lit man taruhenku ku rumah-rumahndu sekalak-sekalak. Kukataken kin, "Aku la nggit masuk ya, aku la nggit masuk ya." Jadi kubereken saja si kutaruhken ah ndai, e maka lawes aku. Ula ka kitik ukurndu, ula kam megelut, sebab e tandana keleng ate. Saling menjaga, ya. Perban keleng ate harus kita jaga jarak aman untuk beberapa waktu. Ula kal lebe kita pulung-pulung, walau pe bosan i rumah, walau pe tedeh kal ateta, tetap saja dalani bagi si gundari enda. Jujur saja, maklum nge kami adi ibadah online si tayangken i bas Facebook, Instagram, YouTube, e kerina, bage pe kita enggo er-PA lewat Zoom, la nge banci seri ras kita tuhu-tuhu pulung, pedempak ayo. Ya, bisa saling melihat, lain kin nanamna payo. Tapi semakin kita tertib, semakin kita bisa bertahan, semakin cepat juga virus corona ini hilang. E maka kita pe cepat bisa berkumpul kembali. Yang harus kita lakukan sekarang ini, e mekapken jaga imun, jaga iman, jaga mental. Adi lalap ateta erkadiola, ngukuri si la banci ilakoken kita, pasti nge kita stres. La banci pulung gereja, la banci gawah-gawah, la banci mulih ku kuta, mau liburan pun tidak bisa, olahraga pe la banci, pasti kari stres. Tapi ukurkenlah ras lakokenlah kai si banci denga ilakoken. Mari kita belajar melihat dari sisi positif dan belajar hidup bersyukur. Inget-inget kai si patut isyukuri. Lit denga kesahta, puji Tuhan. Isuruh kita i rumah saja, lit denga rumah si banci iani kita, e pe bersyukurlah. Banci denga kita man, puji Tuhan. Moria kami pe luar biasa kam kreatifndu ya. Berbagai menu snack si la enggo pernah bandu, gundari enggo lalap tanpa harus beli, semua hasil dari dapur. Lit ka kam si enggo belajar menjahit masker kain sendiri. Ya. Jadi adi biasana kita lalap sibuk, ndarami waktu istirahat pe mesera. Ndarami waktu luang untuk keluarga mesera. Gundari justru kita punya banyak waktu bersama dengan keluarga. Mera-mera i bas melalana, mbuena waktu man keluarga, la ka daramindu waktu untuk lepas sitiklah dari keluarga, lang. Sebab la lit si banci mengimbangi berharganya keluarga bagi kita. Justru di saat tidak banyak yang bisa kita kerjakan di luar rumah, tidak banyak kesibukan kita, melala waktuta guna muji Tuhan ras keluarganta. Jangan ada kata jenuh dan bosan. Contohna banci ban video, tah kam rende lagu rohani sada keluarga, ya, ekspresiken riah ukurndu, pujinndu man Tuhan. Tama bas sosial media, malem kal ate si natap-natap, kam pe malem atendu, pujindu Dibata ras kerina isi jabundu. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sue ras tema ersurak meriah i adapen Tuhan, pujin man Tuhan, ersurak man Tuhan, la terjeng jile-jile i bas biber saja. Rende kita harus tutus, tapi la terjeng stop i je. Perlu kita ncidahken arah perubahan kegeluhenta. Ula biber muji Tuhan, tapi perbahanen encurnaken gelarNa. E maka ilengkapi arah oge ndai Epesus 5 ayat 15 seh 20, lengkap i je kai si harus ilakoken kalak si enggo nggeluh i bas Tuhan. Harus kepeken siperdiateken lagu langkahta. Harus nggeluh bagi kalak pentar. Harus mpergunaken kesempaten alu mehuli. Ola mabuk-mabuk, nina. Menurut kami, mabuk-mabuk enda sada contoh tindakan si la lit gunana, enda contoh saja, ya, bahwa ada orang yang mencari pelarian dari realitas kehidupan. Jadi itu jadi pelampiasan. Di luar dari itu pun adi la erguna, ola. Sebaliknya, nggeluhlah i bas tuntunen Kesah Si Badia. Sebab adi Kesah Si Badia si nuntun kita, pasti kita ibabaina ku bas dalan kebenaren. E maka, nina i jenda pe, ercakap-cakaplah alu kata-kata si membangun, endeken masmur, endeken ende-enden pujin. Katawari pe katakenlah bujur man Dibata, subuk kerna kai pe. Poin si terakhir enda, perpulungen, si paling penting, Bersyukur setiap saat dan dalam segala hal. Bersyukur setiap saat dan dalam segala sesuatu ini harus dilatih. Berlatih hidup bersyukur, sehingga kita bisa punya yang namanya attitude of gratitude. Kai enda? Sikap bersyukur. Sikap hidup yang penuh syukur, ini yang perlu kita kembangkan. Jadi, uga carana, i bas suasana si uga pana pe, mari kita memikirkan yang Tuhan masih izinkan ada dalam hidup kita. Bahkan yang Tuhan kasih ke kita tanpa kita harus minta. Jangan terus-menerus yang kita pikirkan adalah yang kurang, yang belum ada, yang harusnya bukan begini. Itu semua menghalangi kita bersyukur, dan itu semua membawa kita mengeluh lebih banyak. E maka, si perlu ilakuken kita mengingat kebaikan-kebaikan Tuhan. Oge kata Tuhan, gelah sieteh Ia setia masu-masu kegeluhenta. Kedungenna, kita seh i bas pengertin, ersurak muji Tuhan la hanya ilakoken i bas kebaktin. Ersurak muji Tuhan ilakoken i bas kerina dampar kegeluhen, e me nggeluh si dem pengataken bujur. Tuhan si masu-masu katana ras kita ertoto. Bujur Bapa si ni Surga, kami enggo megiken kataNdu. Kami enggo ipersingeti Tuhan arah kataNdu enda, gelah kami nggeluh alu tetap dem pengataken bujur man Tuhan. Janah Tuhan, gelah kami ras kerina isi jabu kami banci mengekspresiken rasa syukur kami enda melalui puji-pujin si iendesken kami arah ende-enden, bage pe terlebih arah perbahanen kami si tep-tep wari si encidahken perbahanen si ngena ate Tuhan. Bujur Bapa, la lit ngasup gegeh kami adi la isampati Tuhan arah KesahNdu si Badia. Enda me Tuhan pertoton kami, reh kami bas gelar Yesus Kristus. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkulunen arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Genduari ersikap kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, janah sibegiken Kata Dibata kerna persembahenta. Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah. Masmur 100 ayat si peduaken. Tupung sisehken persembahenta ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 343. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si nawari. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh sendi kami, guna ndalani wari-wari. Gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah. Endesken kami bandu Bapa, persembahen enda o Bapa, desken bunga cole merimna, persembahen ate ngena, bagelah akapndu o Bapa. Pasu-pasu dage o Tuhan, persembahen kami anakndu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu pe kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Mari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Ersikap kita ras kita, mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, la erngadi-ngadi kami reh ngataken bujur ku adepenNdu, sebab igejapken kami lias ras perkuah ateNdu ngarak-ngarak kegeluhen kami. Bapa, arah kebaktin enda ajarindu min kami, gelah tetap kami nggeluh alu penuh sukacita, bersyukur kami aminna gia lenga kami banci bebas beraktivitas bagi biasana. Tapi Tuhan enda la menghalangi kami ngataken bujur man Tuhan. Bage pe arah persembahen pengataken bujur kami si enggo ipepulung kami man bandu, o Bapa. Aloken min, pasu-pasu min persembahen enda, gelah banci Tuhan ipakeken gerejaNdu guna pelayanen. Janah Tuhan tek kami kerina tan-tan si enggo mere, enda kerina Tuhan si ncukupken keperlun anak-anakNdu. Bapa, kami ertoto, gelah Tuhan si mereken kesehaten man kami kerina, kerina perpulungenNdu, kesehaten secara fisik, kesehaten secara mental. Gelah Tuhan, kami la mudah terkena pinakit. Gelah Tuhan, Kam min si melindungi kami alu kuasaNdu si mbelin. Gelah kami la kena pinakit terkhusus COVID-19 enda, Tuhan. Bage pe Bapa, nandangi keluarga-keluarga si mungkin gundari lit keluarga kami si menjadi pasien si mengidap COVID enda. Mari Tuhan, kuasaNdu si ncidahken maka banci Tuhan pinakit enda malem. Tuhan si nampati, gelah Tuhan banci sembuh i bas pinakit enda. Si enggo pe itadingken kekelengen kami. Tuhan si mereken pengapul si tuhu-tuhuna nandangi kerina keluarga, si enggo lit anggota jabuna, temanna, si enggo idilondu, Tuhan. Bapa, pengapul si tuhu-tuhu rehna i bas Kam nari. Tuhanlah si mereken enda man kerina anak-anakNdu. Bage pe Bapa, kami ertoto nandangi gerejaNdu, terkhusus GBKP Runggun Samarinda enda. Pasu-pasu kerina serayan, pertua, diaken, gelah tetap ertutus ate nehken pelayanen si terbaik. Janah arah pelayanen enda pe kami kerina banci bertumbuh i bas kiniteken kami. Bapa si ni Surga, kami pe ertoto nandangi pemimpin-pemimpin negara kami, gelah tetap ibereken Tuhan kesehatan, tetap ibereken Tuhan kebijaksanaan, gelah Tuhan pe si mereken gegeh, maka ngasup ia mereken si mehulina man bangsa Indonesia. Bapa si ni Surga, enda me pertoton syafaat kami, si endesken kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Penebus kami. Amin. Asa bancina, mari ras kita kerina tedis, sisehken perpadanen man Dibata. Tuhan enggo mbebasken manusia i bas iketen perbeben nari. IdilonNa kita, gelah tetap njaga kemerdekaan si enggo ijujurkenNa. O Tuhan, tetap ateku nginget keleng ateNdu. Ersurak me aku naksiken kinimbisanNdu. Tuhan tetap setia njagai kegeluhen anak-anakNa. Ia negu dingen ncukupi keperlun geluh kalak si erkemalangen man baNa. Erpadan aku, Tuhan, kujaga me kinitekenku, gelah tetap nteguh. La lanai alu ateku kerna kegeluhen enda. Mari sipuji Tuhan i bas keleng ateNa ras kesetianNa man banta arah ende-endenta. Inget kami gelar Yesus, susah ntah senang Ia. Ia me penampat-Ndu, ku ja pe perlawesNdu. Mehaga gelarNa, pengarapenta kerina. Mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Bage tetapi pelahna, e maka sendah kata. Kune reh pejumpan derpa, tentulah kita empat. Mehaga gelarNa, pengarapenta kerina. Mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Ertoto kita bagi pertoton si niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah alu mejuah-juah, janah saksiken pembebasen si enggo ialokenndu i bas Dibata nari, jenari alokenlah pasu-pasuna. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. I bas dungna kebaktinta wari Minggu enda, kerna Kata Dibata enggo sibegiken, mari dage kita i bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Selamat wari Minggu man banta kerina, Tuhan si masu-masu.